Leyft verður að selja og nota sjálfspróf og hraðpróf til að greina koronaveiruna. Þetta var ákveðið í dag. Almenningi verður heimilt að nota sjálfspróf en sérþjálfaðir starfsmenn mega greina hraðpróf. Staðan í Afghanistan algjör vendipunktur í sögu Mið-Asíus að mati prófessors. Hann segir enn eiga eftir að koma í ljós hver eða hverjir skrifi næsta kafla. Varaformaður velferðarnefndar Alþingi segir löngu tímabært að auka áherslu á heimaþjónustu. Ný skýrsla heilbrigðisþjónustu eldri borgara segir slíkt spara fjármuni og bæta þjónustu. Tæplega 4000 börn, fædd árin 2006 og 2007, voru bólusett í Laugardalshöllinni í dag. Mæting var framar vonum og skólahjúkrunarfræðingar huguðu sérstaklega þeim börnum sem kvíðu bólusetningunni. Fjölga þyrfti rafhleðslu stöðum í landinu til að auðvelda umskiptinni yfir í rafmagnsbíla. Umhverfisfræðingur segir að ríkið sé duglegt við að beita hvötum en það vanti vöndin. Gott kvöld, heilbrigðisráðherra heimilaði í dag hraðpróf og sjálfspróf sem almenningur getur nýtt sér til að greina koronaveiruna. Auk þess geta starfsmenn sem hlotið hafa þjálfun hjá heilbrigðisstarfsfólki greint hraðpróf án þess að rannsóknarstofa með starfsleyfi komið að greiningunni. Mikil umræða hefur verið hraðpróf til greiningar á COVID upp á síðkastið. Heilbrigðisráðherra breytti í dag reglugerð prófin. Heilbrigðis starfsmaður sem hlotið hefur þjálfun eða sér þjálfaður starfsmaður getur nú séðum að greina prófin. Þau skulu hafa minnst 90% næmi og bæði umsögn frá landlæknisembættinu og leyfi heilbrigðisráðuneytis. Ef niðurstaðan jákvæð verður að staðfesta hana með PCR-prófi og þá skylt að einangra sig uns niðurstaða liggur fyrir. Nú má líka nota CE-vottuð sjálfspróf sem markasett eru sem slík. Þau skulu hafa minnstakosti 90% næmi. Ef niðurstað úr slíku prófi jákvæð, ber þeim sem prófið tekur að fara í PCR-próf og að einangra sig uns niðurstaða úr því prófi liggur fyrir. Sóttvarnalæknir segir áreiðanleika ólíkra prófa geta verið mismunandi og óvíst hvort alltaf megi treysta niðurstöðunni. Það þarf einhvern veginn að vera leiðbeiningar notkunna og þess vegna held ég að við þurfum að hvetja fólk til að nýta sér þessi próf sem við erum með í gangi, bæði þessi PCR-próf og svo þessi hraðgreiningapróf, antigenpróf. Það er aðgengi að þeim bara er mjög gott, en vissulega geta þessi sjálfpróf komið að gagni þar sem að aðgengi að hinum prófunum er lítið og í svona undantekningatilvikum, en ég held að við halda áfram að nýta okkur þessi áraðanlegri próf. Heilbrigðisráðherra gaf ekki kost á viðtali vegna reglugerðabreytingarinnar í dag. Kostnað við hjúkrunarheimili væri 12 miljörðum króna minni á þessu ári ef norrænum viðmiðum væri fyllt samkvæmt nýrri skýrslu. Varaformaður velferðarnefndar stýður aukna áherslu á heimaþjónustu. Formaður samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu gerir það líka, en það eigi ekki að bitna á hjúkrunarheimilum. Samir Sinai, sérfræðingur í öldrunarþjónustu, gagnrýndi Ísland á heilbrigðisþingi fyrir að setja of mikla fjármuni í hjúkrunarrými á kostnað heimaþjónustu. Í skýrslu Halldórs S. Guðmundssonar samþætta heilbrigðis- og félagsþjónustu fyrir eldra fólk kemur meðal annars fram að áherslur annars staðar á Norðurlöndum séu að hjúkrunarrými jafngildi 15% af íbúum 80 ára og eldri. Á Íslandi þetta hlutfall 21%. Norrænt viðmið á Íslandi þýddi að kostnaður við hjúkrunarheimili færi úr 39 milljörðum í 27, lækkaði 12 milljarða. Byggingakostnaður ekki talinn með. Halldór telur að hægt sé að draga úr þörf á hjúkrunarrýmum með því að fjölga dagdvalarrýmum, líkt og gert hefur verið á Akureyri. Þar hefur biðlisti eftir hjúkrunarrýmum styst, sem og dvalartími þeirra sem fara á hjúkrunarheimili. Þetta hafi skilað miklum samfélagslegum ávinningi. Við eigum að leggja miklu meiri áherslu á þjónustu í heimahúsum og við eigum að ganga ennþá lengra heldur við hingað til gert til þess að mæta þeim þörfum sem að nútíma fólk hefur fyrir þjónustu heim ef það vill búa þar. Þetta hefur lengi verið rætt, en Ólafur Þór býst nú við að farið verði eftir ábendingum skýrslunar aukna heimaþjónustu og dagdvöl. Við höfum verið alltof stofnanamiðuð í gegnum tíðina og það er löngu tímabært að taka þessi skref. Formaður samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu styður aukna þjónustu við þá sem búa heima, en horfa þurfi á málið í heild.
Samtökin vilja taka þátt í því. Hjúkrunarheimilin eru stór hluti af heilbrigðiskerfi landsins og heilbrigðiskerfi þarf að snúa bökum saman í þeirri viðleitni sinni að efla þjónustu við aldraða, hvort sem þeir eru á hjúkrunarheimilum eða heima við. Það að við ætlum að bæta í þjónustu heim á ekki að bitna á fjármagn til hjúkrunarheimilina. Talibanar hafa lýst yfir að það hefði afleiðingar herir Bandaríkjamanna og Breta yrði ekki horfnir á brott frá Afganistan fyrir lok mánaðarins. Afganir hér á landi komu saman á Austurvelli í dag til að knýja á að stjórnvöld hafi hraðar hendur og aðstoði Afgani við að komast undan oki Talibana. Tugþúsundir hafa reynt að komast í burt frá Afganistan síðan Talibanar náðu völdum í síðustu viku, bæði erlendir ríkisborgarar og Afganir. Afar ólíklegt þykir að það náist að koma fólkinu úr landi fyrir lok þessa mánaðar. Talsmaður Talibana sagði í viðtal við Sky sjónvarpsstöðina í dag að þeir myndu ekki samþykkja að herir Bandaríkjanna og Bretlands yrðu lengur í Afganistan en til 31. ágúst líkt og Bandaríkjaforseti hefur nefnt. So if they extend it, that means they are extending occupation. While there is no need for that, I think that it will deteriorate the relation that will create mistrust between us. If they are intent on continuing the occupation, so it will provoke reaction. Talið að þetta séu einir umfangsmestu fólksflutningar á síðari tímum. Mannþröngar á flugvellinum í höfuborginni Kabul og voru þúsundir fluttar þaðan í dag, meðal annars til Bandaríkjanna, Spánar og Belgíu. Þar sameinuðust fjölskyldur á ný. Vous êtes revenu d'Afghanistan? Oui, j'avais venu vers l'Afghanistan dans un mois. Comment ça a été? Ça va pas du tout. Ça va pas du tout, mais très très. Et pour vous, comment ça s'est passé? En fait, comment vous avez fait pour arriver à l'aéroport et tout ça? C'est très difficile, très difficile. Maintenant, je suis mal partout à cause de beaucoup de. Ásmundur Einar Daðason, félagsmálaráðherra, hefur lýst yfir vilja til að bjóða afgönum að flytja hinga til lands og það áætlað að ríkisstjórnin ræði tillögur flóttamannanefndar málið á morgun. Afganir á Íslandi óttast þó að tíminn sé að renna út og komi saman hérna á Austurvelli í dag. Við ræddum við Farhad Sadat sem flutti til Íslands fyrir einu ári og konunans og fjórum börnum tókst að komast hinga til lands í byrjun mánaðarins. En foreldrar hans og tvær systur eru ennþá í Afganistan. امروز جمع شده به خاطر که فامیلای ما در خطر بیرار از خود جان از مخی است سه روز میشه که گرد دور بر خانهش محاصره از اینکه معلمی چیز معلمی زنانه یه مدیر مکتب دخترانه یه بچه‌اش در شکنجه سه روز میشه که خودش پوت در کجا خدا خبر در کجا در خود خود دیگه درک نداره My closest family, my two sisters and my parents are stuck there and they cannot get out of the Afghanistan now. So I wish so much from the government of Iceland to do something for them and to take them to here and that we can live here for and save and that they save their lives from war and from that situation in Afghanistan. My father worked with DRC, Danish Refugee Council, and GIZ, GTZ of Germany in Afghanistan for 14 years. And also my sisters, they worked with Americans, and they worked for women's rights. And my sister is famous in media and everything, and she got an award in technology field. So their life is so much in danger. So. When I talk with them, they are crying and they just call me to help them. And I call to an Iceland government that please help them as soon as possible. Það ríkir enn mikil óvissa í Afganistan. Og við ræddum við Magnús Þorkel Bernhardsson, prófessor í Miðausturlandafræðum í dag. Hann segir að núna sé algjör vendipunktur í sögu Mið-Asíu. Staðan sé mjög tvísýn og þegar ég ennþá eftir að koma í ljós hver það verði sem skrifi næsta kafla. Myndina sem sá frá hlutum í Kabul voru náttúrulega skelfilegur og það er þvílíkt ófremdar ástand og hörmungar saga sem virðist vera í núna eiga sér stað
En við skulum ekki einblýna einungis á myndirnar frá Kabul-flugvellinum af því að staðan í landinu öllu miklu flóknari en svo og þeir sem eru fórnarlömb þessa ástands eru ekki endilega út af flugvellinum í Kabul. Magnús segir að það flæki stöðuna enn meira að þeir talibanar sem nú eru við völd séu ekki þeir sömu og áður. Hreyfingin hafi mótast af hernámi síðustu 20 ára. Þá geti þeir ekki stjórna með sama hætti og áður. Landið hafi tekið miklum breytingum. Fyrir 20 ára síðan var þetta mjög einangra land, en núna á nánast hver einasti aðli í Afghanistan snjallsíma farsíma. Interneti hefur verið til staðar. Það hefur verið heilmiklu uppbygging í ýmsum svona innviðum í samfélaginu, í skólakerfinu og þess aftar. Þannig að þeir taka við miklu svona fjölbreyttari samfélag heldur en það var á 10. áratunum. Magnús segir að næstu vikur ráði úrslitum það hversu víðtæk áhrifin verða valdatöku talibana. Uppi sé alveg ný staða. Algjörlega ný vendipunktur í sögu mið Asíu og núna kannski ný kapitúli að hefjast. Og hver kemur til að skrifa þennan kapitúla, þennan kapla? Og það er svolítið að fyrir að sjá það. Þegar þau skoðar kortið í Afghanistan, þá vestamegin Íran, austamegin Pakistan, norðaustamegin landamæri við Kína. Kína og Pakistan og Íranir hafa mikinn áhuga núna að fylla þetta tómarúm sem frákvar Bandaríkjamanna gerir og hvers konar saga verður þá skrifað í þessu nýja kafla í Asíu. Og það verður mjög forvitnilegt að sjá og við vitum raun og verður ekkert hvað gerist næst. Það vantaði að kynna með skjáteksta fyrir viðmælandan á Austurvelli í dag en þar var rætt við Rahimu Ersani, við byggjumst velvirðingar á þessu. Og þá það aftur að fara sóttarmálum. Sóttarnalæknir telur að COVID-19 sé á hægu undanhaldi hér á landi. Hann vinnur að tillögum að nýjum reglum samkomutakmarkanir sem tækju gildi á föstudag. 62 koronavirussmit greindust innanlands í gær og 35 þeirra sem greindust voru ekki í sóttkví. 21 liggur á sjúkrahúsi og 7 á gjörgæslu. Smittölur virðast á hægri niðurleið og síðustu 4 daga hafa aldrei greinst fleiri en 70 smitt. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir telur að gildandi sóttvarnatakmarkanir hafi skilað árangri. Hann skilar heilbrigðisráðherra á allra næstu dögum tillögum að breyttum reglum samkomutakmarkanir sem taka gildi á föstudag. Hann segir ljóst að takmarkanir þurfi áfram að vera gildi í einhverju mynd. Við erum bara að reyna að læra af reynslunni og ég mun bara að reyna að vera sjálfur með sjangfamur í þeirri framtíðarsýn sem að ég hef birt og ég held að við getum gert ýmislegt til þess að svona að gera allt þetta þægilegra fyrir alla. Ýmsir hafa látið að því liggja á síðustu dögum meðal annars ráðherrar í ríkisstjórninni að full bólusettir ættu ekki að þurfa að sæta sóttkví. Þórólfur telur að með því sé gert lítið úr alvarleika faraldursins. Og staðan þannig að 20% af þeim sem hafa greinst frá 1. Júlí, þar að segja þessum rúmlega 3000 mann sem hafa greinst með smit hér, að þá hefur 20% af þeim hafa verið full bólusettir einstaklingar sem hafa verið í sóttkví, sem hafa greinst jákvæðir í sóttkví. Þess vegna tel ég það óráðlegt að sleppa bólusettum einstaklingum sem hafa verið klárlega útsetti fyrir smiti við sóttkví. Ég held að það gæti endað illa. Við erum ekki alveg búin að gefa Þórólfi frí í kvöld því að hann verður gestur Sigríðar Hagalín Björnsdóttur í Kastljósinu hér á eftir. Þau ætla meðal annars að ræða framtíðarsýn hans og tillögur sóttvarnaraðgerðir til langs tíma. Og enn að farsóttamálum bólusetningar barna á aldrinum 12 til 15 ára hófust í Laugardalshöllinni í Reykjavík í dag. Tæplega 4000 börn, fætt árin 2006 og 7 voru bólusett eða 60% barna í árgöngunum tveimur. Skólahjúknarfræðingar á höfuðborgarsvæðinu voru kallaðir til og sérstökum básum var komið upp þar sem kvíðin börn gátu fengið bólusetningu í einrúmi. Það var löng röð við Laugardalshöll fyrst í morgun þegar börn fætt árið 2006 mættu í bólusetningu ásamt foreldrum og öðrum forráðamönnum. Biðin var þá ekki löng og eftir hálftíma höfðu 700 börn þegar verið bólusett. Það gengi bara mjög vel og krakkarnir alveg ótrúlega dugleg. Og foreldrarnir líka og allir að skila sig mjög vel, mjög góð mæting. Bólusett var með bóluefni Pfizer. Efnið fékk markaðsleyfi í Evrópu fyrir börn á aldrinum 12 til 15 ára í lok maí á þessu ári, 5 mánuðum eftir að það var samþykkt fyrir fullorðna.
Bent hefur verið á sjaldgæfar aukaverkanir sem geta gert vart við sig hjá börnum eins og hjarta, vöðvabólgu og breytingar á tíðarhring. Það var ekki fyrir hann í ágúst sem landlæknisembættið mælti sérstaklega með bólusetningu fyrir þennan aldurshóp. Ragnheiður Ósk segir að ekki hafi verið að sjá á fólki að það væri tvístígandi þegar það kom í höllina, hvorki börn né fullorðnir, en að líklega hafi þó margir þurft að hugsa sig um. Þetta góð tilfinning en náttúrulega það umræða samt sem aðeins að lita ákvörðuna. Þannig að þú veist þetta var ekki alveg borðleggjandi fannst mér. Við þurftum alveg að ræða þetta og svona velta þessu fyrir okkur. Og hvað var það helst sem gerði það erfitt? Það kannski helst þessi nýjustu tilvik hérna fólki sem að missa hreyfigetu og lömun og svo það sem að valda hjá tíðarhringum kvenna. Var þetta fyrir þig einhver ákvörðun? Þurftur að setjast yfir þetta og hugsa hvort þú myndir vilja þiggja bólusetningu? Nei, eiginlega ekki. Eða þú veist, ég sagði bara já. Ég var alveg til í það, sko. Ég var ekkert eitthvað að hugsa of mikið. En fyrir ykkur foreldrana? Í rauninni lagði þetta bara upp í hendurnar henni. Við ræddum kosti og galla á slys og hérna. Og hún fékk bara algjörlega frjálst val það hvort hún vildi þetta eða vildi þetta ekki, sko. Þannig að hérna, og hún var mjög brött, bara hérna, ákveða kýla á það. Þannig að hérna, við erum alltaf komin hingað núna, sjá hvernig það Þeim börnum sem kvíða bólusetningunni býðst að fá sprautuna í ró og næði. Já, við settum upp hérna 14 bása hér á efri hæðinni til að taka á móti börnum ef þau eru kvíðin eða hrædd. Og þá geta þau komið hérna með foreldrum sínum og verið hér í meira næði og þá kemur skólahjúknarfræðingur til þeirra og sprautar. Til þess að gæta fyllsta öryggis líka í boði að fá sprautuna liggjandi. Það oft þannig að bæði foreldrar og börn vita að það muni líða yfir þau og láta okkur vita fyrirfram og þá getum við boðið upp á að þau fái sprautuna liggjandi. Mjög margir sem nýta sér það og við erum með svona allavega 10 legurými. 22 hið minnsta fórust í flóðum í Tennessee-ríki í Bandaríkjónum í gær. Mikil eyðilegging blasir við, nokkura tuga enn saknað og þeirra leitað í kappi við tímann. Vegir og raflínur fóru í sundur og tré rifnuð upp með rótum. Sólarhrings úrkoman var 430 mm og hefur aldrei mælst meiri í ríkinu. Houses are washed away, knocked off foundations, just totally gone. Still people missing. Lots of cars are smashed up and gone. So I'm like trying to get them out the door, but the water is so high and it's pushing against the door that I'm having a hard time pushing to open the door to get them out. I'm holding two babies. Rafbíleigandi segir staðsetningu hleðslustöðva miklu leiti stýra ferðaleginu, fjölga þyrsti stöðum og bæta við tengjum, svo fleiri gætu hlaðið á hverjum stað. Íslendingar voru iðnir við að ferðast eigið landi í sumar líkt og í fyrra. Rafbílum fjölgar sífellt og samfara því sem hleðslustöðvum fjölgar á landinu verður auðveldara að ferðast á straumnum einum saman. Einar Ingi Þorsteinsson afrekaði að fara hringinn á fullfermdum bíl og rúmlega það. Já, við erum alltaf með fullt skott að farangri, fullt skott að framan líka að farangri, svo alltaf við erum fjóri bílum, tvö hjól á toppin, tvö hjól á beislun á vagninu og svo svona þokkalega stór tjaldvagn. Og hvernig gekk ferðalagið, svona varðandi hleðslu? Varðandi hleðslu var það að gekk alveg, en það var óþægilegt af því að við þurftum þetta stýrði svolítið af hleðslustöðunum. Við gotum ekki endilega verið að ákveða að skoða, við gotum ekki skoða alla hluti og við þurftum svolítið að miða stoppin við hvar við kæmust í hleðslu sem að henda í því sem vorum að fara að gera. Einar segir að þótt stöðvum hafi fjölgað þurfum við að gera betur. Það vantar fleiri stöðvar, það vantar fjölga sko staðsetningunum og það vantar að hugsa út í að setja meir en einn punkt fyrir á hvernig stað. Þannig að ef einhver að hlaða að hann sé ekki búinn með það svæði bara. Að komist allavega 2-4 bílar í hleðslu. Rafmagnið ekki eins gróðavænlegt og jarðefna eldsneiti sem kann að vera ástæða þess að framboð anni ekki eftirspurn. Það kannski ekki eins mikil viðskiptatækifæri að byggja upp rafstöðar og selja rafmagn eins og verið að byggja upp bensínstöðar og selja olíu. Þannig að það kannski ein skýring, þannig að maður vissan skilning á þetta gangi hægt. En ég held að þyrfti að ganga aðeins hraðar til þess að tefja ekki fyrir umskiptunum. Stefán segir að stjórnvöld mættu ganga lengra svo úr verði. Ég sko, ríki hefur í sjálfsir verið duglegt að setja peninga og ívilna þeim sem eru að bæða kaupa rafbíla og setja upp hlestu stöðar. En það vantar kannski aðeins vöndin, sem sagt að þeim sem að gera ekki sér efsa. Það er kannski þar sem ríki þyrfti að stíga miklu
sterkar inn að mínumati. Jarðaberjaræktun utanhús hefur ekki verið umfangsmikil á Íslandi til þess og margir telja að veðurfarið sé frekar óhentugt. Bóndi í Eyjafirði segir alls ekki of kalt til útiræktunar en það þurfa að vanda sig. Á Íslandi rækta fjölmargir jarðaber úti í garði og gleðjast við þeim fáu berjum sem þeir uppskera. Uppskeran hjá áhugaræktendunum í Kristnesi nokkur meiri. Já, já, við erum að fá mikla uppskeru. Við höfum verið svona síðustu árin með svona 100 og upp í 300 kíló. Sko, það eru svona 20 ár síðan við byrjuðum það. En það má segja kannski að þetta hafi svolítið byrjað með Beati konunni minni sem kemur frá Noregi. Já, hún náttúrulega er vön jarðaberjarækt þar. Og hún kom með þessa einföldu aðferð sem var að rækta jarðaberinn í beði og gróðursetta í gegnum svart plast. Helgi segir að velja þurfi rétt yrki sem hendi veðurfarinu og að norskt afbrigði sem heiti glíma sé sérlega hagstætt. Helgi er þó með mismunandi yrki og hefur verið að prófa sig áfram með hvað hæfi best við íslenskar aðstæður. Það eru tveir svona feilar sem eru algengastir hjá fólki í jarðaberjaræktun. Það er fyrsta lagi þetta að fjölga ónýttum plöntum sem gefa ekki ber á Íslandi. Og svo er það þetta sem er náttúrulega þetta, það verið að flytja inn ber sem eru kannski hendur til gróðurhúsaræktunar en útiræktunar. Hér fyrir aftan mig má sjá hluta þeirri jarðaberjaræktun sem að þau hjónin í Kristnesi eru með. Uppskeran, hún fín í ár og ég fekk að smakka þess á henni. Nú var ég gaman að segja, sko, fólk hér finnst betra. Byrjum á þessu. Alla var mjög gott. Ná, verið þetta sennilega að vera gott fyrir ég og verið rækt á Norður-Austurlandi samkvæmt viðurspánu sem þið heyri núna en á morgun er útlit fyrir suðleg átt. 5-13 metra á lítið sáta vætu með suður og vesturströndin en norðan og austan, sérst líklega til sólar. Og þar verður hitinn alltaf 25 stigum síðdegis. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttum. Í kvöld eru þær í umsjón Helgu Margrétar Höskuldsdóttur. Spennan er orðin mikil í Pepsi Max-deild Karla í knattspyrnu eftir sigur Víkings á Val í gær. Aron Einar Gunnarsson, fyrirliði íslenska landsliðsins í knattspyrnu, er með COVID en framundan eru mikilvægir leikir hjá landsliðinu í undankeppni HM. Og Ólympíumót fatlara verður sett á morgun. Íslensku keppendurnir eru meira en til í slaginn. Helstu að til þessetana. Lyft verður að selja og nota sjálfspró og hraðpró til að greina koronaveiruna. Þetta var ákveðið í dag. Almenningi verður heimilt að nota sjálfspróf en sérþjálfaði starfsmenn með að greina hraðpró. Staðan í Afganistan er algjör vendipunktur í sögum í Asíu að mati professors. Hann segir enn eiga eftir að koma í ljós hverjir eða hver skrifi næsta kafla. Varaformaður velferðarnefndar Alþingi segir löngu tíma bært að auka áherslu á heimaþjónustu, ný skýrsla um heilbrigðisþjónustu eldri borgara segir slíkt spara fjármuni og bæta þjónustu. Tæplega 4000 börn fætt árin 2006 og 7 voru bólusett í Laugardalsvelli í dag, mæting var framar vonum og skólahjúkrunarfræðingar hugðu sérstaklega þeim börnum sem kvíðu bólusetningunni. Fjölga þyrfti rafhleðslustöðum í landinu til að auðvelda umskiptin yfir rafmagnsbíla. Umhverfisfræðingur segir ríkið duglegt við að beita hvötum en það vanti vöndin. Heiðar Örn Sigurfinnsson verður hér með fréttir klukkan 10. Ólafur Rún Skúladóttir flytur útvarpsfréttir á sama tíma. Nýjar fréttir eru settar á vef okkar allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið og verði sæl.